teman-teman, selamat kembali lagi. Oke teman-teman, kembali lagi di channel saya, peternak ayam kampung ya teman-teman. Pagi ini saya mau ngasih obat ayam ini teman-teman. Ini kayaknya agak batuk dia, gelap, ngorok belendir teman-teman. Ini ketahuan tadi malam ya, berhubung tadi malam udah malam kali ya, jadi saya putusin buat ngasih obatnya pagi aja ya. Ini kita kasih obat seperti biasanya ya teman-teman. Biasanya saya pakai kalau ayam sakit kayak gini pakai ini nih, apa, Trimizin ya teman-teman. Ini udah nggak ada mereknya. Obat Trimizin ini per bungkusnya dia harganya Rp8.000 kalau ada teman-teman ya. Ini batuk pilek ya teman-teman, kita langsung aja dikasih obat. Ini ayamnya udah dikasih sarapan juga, jadi disarapan, sekarang tinggal kasih obat. Biasanya kita lakuin 2 kali sehari lah. Kita cek lagi nanti keadaannya sore. Kalau memang keadaannya masih agak membaik, baru kita kasih juga. Cuman kalau keadaannya masih juga seperti itu, kita gunain aja selama 3 harian. 3 hari mudah-mudahan sembuh total. Tapi kalau udah kita kasih obat gini, alangkah baiknya kita masukkan kandang, kita pisahkan supaya tidak terjadi penularan ya teman-teman. Berhubung ini semalam digabungkan sama yang jago, kayaknya si yang jago pun kena juga. Mari yang jago kita obatin juga ya teman-teman ya. Tuh. Oke, ini dia jago. Ini dia. Ini kemarin tuh aku gabungkan nih berapa hari. Jadi si betinanya batuk ya, kita kasih obat aja lah, antisipasi ya, takutnya dia pun ikut juga tertular. Oke, sehat-sehat ya. Ini memang sengaja nggak dikeluarin, masalahnya kalau dikeluarin berantem terus, stres. Yaudah, cukup sekian pembahasan dari saya. Semoga apa yang saya sampaikan bermanfaat ya buat semua. Saya akhiri. Oke, selamat buat semuanya. Selamat buat semuanya. Selamat salam buat peternak ayam kampung, maksudnya gitu. Lupa ngomong. Ya udah gitu aja. Oke. Goodbye.